Sejak pagi, sang surya memancarkan cahaya yang menyejukkan kalbu. Pancaran sinarnya telah menyentuh areal Tri Mandala Pura Sumo Dewi. Pura ini terletak di Banjar Pakraman Tegal, Kelurahan Bebalang, Kecamatan Bangli, Kabupaten Bangli. Saatnya, cakra yadnya kembali berputar, menjalankan aktivitasnya. Ungkapan syukur telah mereka persembahkan. Mereka pun menyadari betapa besar karunia Hyang Widhi atau Sang Maha Pencipta dalam menjaga keharmonisan alam semesta. Saat ini mereka berkesempatan melaksanakan suatu prosesi upacara keagamaan, sebuah ungkapan rasa hormat dan syukur atas kebesaran Hyang Widhi. Mereka telah lama menanti kehadiran upacara yadnya, sebuah penantian yang cukup melelahkan, karena seluruh tenaga, pikiran, bahkan anggaran dana telah dipersiapkan. Terbukti saat ini kesibukan di Pura Sumo Dewi, Banjar Pakraman Tegal, Bangli, kian terasa. Mereka sesaat lagi akan melakukan prosesi ritual penting, sebuah upacara yadnya bertajuk Karya Mamungkah, Nubung Pedagingan, Ngenteg Linggih, Nyenuk lan Ngebat Daun. Niki wantah prampian makadi Kahyangan Tiga. Yén ada ring sajeroning Dasa Purana punika Kahyangan Tiga wantah usah Dalem, Balé, Agung. Nah, kéwanten sané mangkin wénten iket paiketana puniki ring dalem sareng ring Pura Sumo Dewi puniki, awinan kadi pura puniki kabaos prampian ring Kahyangan Tiga sapunika. Nah, dumun puniki ring sajeroning taun 1963 puniki sampun kéwanten pamargi puniki wantah alit. Ari sampun mangkin prasida kraman titiang puniki jagi ngamecikang palinggih, sinarengan pacang ngamargiang karya kadi sapuniki punika. Indik dudonan karya puniki menawi pangawit pamargi pangambilan karya puniki menawi saking Sasih puniki nemonin Buda Kliwon Paang, raris nglantur puniki ring rainane sane dibi puniki mamargi indik pepada agung. Sadurung punika naler sampun mamargi minakadi karya balik sumpah punika. Raris punika kalanturang antuk nunas kekuluh, ngraris puniki pamargi pepada agung sane dibi, lan pucak karya rahina sane mangkin sapunika. Mereka mengadakan panghayu-hayu berupa upacara yadnya untuk menata kembali tempat suci yang dimiliki, dilihat dari struktur bangunan, lingkungan, dan segi upakara dalam mewujudkan keseimbangan jasmani dan rohani. Saat ini, sedikit demi sedikit bangunan suci di Pura Sumo Dewi, Banjar Pakraman Tegal, Bangli, ditata ulang dan diadakan perbaikan di berbagai pelinggih. Inilah bentuk ungkapan rasa bakti krama pangempon pura ke hadapan Hyang Widhi. Puniki ring sajeroning Dasa Purana Pelinggih puniki sane kabecikang minakadi saking irika ring Balai Panggungan, ngraris ring baler punika Mrajapati, raris ring punika wenten gedong pangayengan Betara Manik Angkeran, ring kaler kangin punika Sanggar Agung, raris majejer ring dauh punika pelinggih pangayengan Gunung Lebah Gunung Agung, wusan punika Meru Tumpang Tiga, maka setanan pelinggih Ida Betara sesuunan iriki, wusan punika raris ring dauh punika Pasamuan Agung, raris iriki ring Pangrurah, naler puniki ring pelinggih dasar, maka miwah pelinggih lebuh sane wenten ring jaba sapunika. Penetapan hari baik oleh Wiku Manggalaning Karya dan persiapan sarana upakara memang memerlukan proses perjalanan waktu yang panjang. Berbagai bentuk dan jenis banten serta wujud bangunan tampak dipersiapkan sedemikian detail. Inggih, puniki wantah kagilik sagulukan ring sajeroning kraman titiang ngaturang ngayah. Puniki mucuk pinajeng puniki ring kraman titiang pangayah, puniki ngawit saking Asasih puniki sampun, nalar puniki kraman titiang Bale Angkep magilir puniki wantah kalih tempek, kalih tempek. Setios ring punika ring seka da truna puniki nyabran lain rahina puniki ngaturang ngayah sareng-sareng sapuniki. Upacara yadnya telah dimulai sejak tanggal 3 Januari 2007, saat mereka melaksanakan upacara piuning ngawit pengambilan karya, dilanjutkan dengan upacara nunas beras sidakarya lan nunas kakul pulaga yang dilaksanakan pada tanggal 28 Januari 2007. Aplikasi semangat ngayah terwujud saat mereka melaksanakan upacara ngentegang sri, ngunggahang sunari, lan ngeriinin nanding catur. Upacara ini berlangsung pada rahina Soma Umanis Medangkungan, tanggal 29 Januari 2007. Neteg berarti menatang, ngelinggihang atau menstanakan dan Betari Sri sebagai perlambang penguasa beras. Manifestasi kekuatan Hyang Widhi ini berpengaruh besar terhadap kehidupan umat manusia di muka bumi, karena beras dipandang sebagai kebutuhan pokok yang teramat penting bagi mereka. Melalui upacara ini, mereka berharap selama menjalani masa kehidupan di muka bumi tidak pernah kekurangan kebutuhan pangan, sandang, dan unsur papan. Ngunggahang Sunari merupakan salah satu rangkaian upacara yang berkaitan erat dengan upacara Netegang Sri. Karena Ngunggahang Sunari sejalan dengan upacara mengundang Sang Rare Angon dan para Widyadara Widyadari sebagai perlambang salah satu dasa nama Dewa Siwa yang berwahana lembu. Melalui upacara Ngunggahang Sunari, para pengayah lanang dan istri dalam mengerjakan perlengkapan upakara senantiasa berdasarkan ilmu pengetahuan yang dianugerahkan para Widyadara Widyadari. Tanggal 3 Februari 2007, mereka melaksanakan upacara Taur Malik Sumpah, melaspas karas, mapedagingan, lan melaspas bagia. Melalui upacara melaspas, semua sarana upakara berupa pedagingan beserta komponennya disucikan dan diberi jiwa atau pengurip-urip, sehingga sarana upakara tersebut dapat menjalankan fungsinya sebagaimana mestinya. Bangunan suci akan bertambah kokoh dan kuat jika unsur-unsur kekuatan religius atau spiritual dimasukkan di dalamnya, sehingga bangunan memiliki taksu, nubung pedagingan, begitu mereka menyebut rangkaian upakara ini. Setelah proses upacara melaspas dan nubung pedagingan dilangsungkan, seluruh struktur dan unsur bangunan pelinggih telah berfungsi sebagai bangunan suci, tempat bersama Ida Sang Hyang Widhi Wasa beserta manifestasi beliau. Sejumlah prosesi ritual telah dijalankan krama pengempon Pura Sumadewi, Banjar Pakraman Tegal Bangli. Mereka mempersembahkan berbagai atribut dan simbol-simbol suci agama Hindu dalam wujud upakara pecaruan setingkat tawur. Tujuannya untuk menjaga keseimbangan alam semesta. Indik tingkatan yadnya sané katurang sané dumun punika wantah alit. Wantah menawi angsu kambing, kémaon prasida sané mangkin kraman titiang iriki nyikiang pikayun ring sajeroning pacang ngaturang upabakti karya puniki, makadi genah punika ring madya kéwanten utama pangaptiné sapunika. Indik pamargi wewalungan sané pacang kanggé ring sajeroning karya puniki, inggih punika ring sajeroning taur punika wantah mamargi panca kelud. Upakara ini berupa sarana dan eteh-eteh perlengkapan yang bermakna memuliakan isi alam semesta ke arah positif. Taur Maling Sumpah berfungsi sebagai unsur penyeimbang jagat dan tergolong upakara buta yadnya, suatu ritus persembahan untuk nyomia buta kala. Puniki ring sajeroning Balik Sumpah punika, indik wewalungan puniki nganggé kambing, nalar puniki nganggé angsa, nganggé kuluk belang bungkem, nganggé ayam mancawarna, tur malih nganggé ayam penyerang. Upacara Taur Maling Sumpah bertujuan mengharmoniskan areal palemahan Pura Sumadewi, Banjar Pakraman, Tegal, Bangli. Upacara dilaksanakan agar Hyang Widhi memberikan perlindungan dan kerahayuan jagat, terhindar dari bencana atau mara bahaya. Rasa terima kasih mereka diwujudkan dengan mempersembahkan seluruh isi dunia berupa sarana upakara. Di samping berasal dari tumbuh-tumbuhan, sarana upakara bermaterikan unsur binatang. Binatang yang dijadikan sarana upakara ini terlebih dahulu disucikan dan diupacarai dalam suatu prosesi ritual yang disebut Saat itu, beraneka jenis binatang disucikan. Semuanya diarak mengelilingi areal berlangsungnya upacara yadnya. Dalam konsep Hindu, upacara mapapada bertujuan menyucikan jiwatma binatang dengan mantra atau doa penyupatan agar mendapat tempat yang layak kembali ke dunianya masing-masing. Saatnya mereka melakukan persiapan upacara penyucian terhadap sarana pemujaan Hyang Widhi. Prosesi ritual yang teramat penting ini berlangsung tanggal 5 Februari 2007. Saat itu sebagian warga mengusung perlambang Ida Betara. Mereka menjalani tradisi yang disebut melasti ke Segara Watu Klotok Klungkung. Tujuannya memohon keselamatan dan kerahayuan jagat dengan cara nunas tirta amerta atau air suci kehidupan. Mereka menjalankan misi untuk menyucikan dunia beserta seluruh isinya. Suasana semakin ramai saat sarana pemujaan Ida Betara diusung bersama-sama menuju ke Segara Watu Klotok Klungkung. Semua perlambang Ida Betara turut serta menjalani upacara melasti. Kini saatnya semua perlambang Ida Betara diturunkan dari setana beliau untuk tedun ke Balai Paselang. Satu persatu simbolis kekuatan Hyang Widi diibaratkan turun ke dunia sebagai pertanda terjadinya proses penciptaan kehidupan di dunia. Perlambang kekuatan Hyang Widi ini telah menjadi simbol pemusatan pikiran umat Hindu, karena simbol suci ini merupakan alat konsentrasi umat Hindu yang mampu memberikan nuansa kesakralan dan religius saat memuja kebesaran Hyang Widi. Upacara Ida Betara tedun ke Balai Paselang merupakan simbol bertemunya dua kekuatan Hyang Widi dalam perbawa beliau sebagai Dewa Semara dan Dewi Ratih untuk menciptakan dunia beserta seluruh isinya. Bobot filsafat dan ajaran tattwa yang terwujud dalam ajaran cinta kasih telah menjadikan umat manusia makmur, sejahtera dan bahagia dalam mengarungi bahtera kehidupan di dunia ini. Melalui upacara kelanjutannya yang disebut dengan Mejejiwan, mengingatkan kita akan awal mula ciptaan alam semesta beserta segenap isinya. Oleh perlambang kekuatan Hyang Widi, benih-benih kehidupan yang telah tercipta dihidupkan atau diberi jiwa dengan kekuatan sinar sucinya dalam manifestasi beliau sebagai Dewata Nawasanga. Melalui upacara ini diharapkan umat manusia mampu memanfaatkan segala ciptaan Ida Sang Hyang Widi untuk menunjang hidup mereka. Saatnya telah tiba, saat mereka melaksanakan upacara nuek bagia lan madana-dana. Upacara ini berlangsung pada tanggal 10 Februari 2007. Nuek bagia menjadi perlambang seluruh rangkaian upacara ini akan segera berakhir. Persembahan bakti ini merupakan sadana atur piuning untuk menyatakan rangkaian karya telah berjalan dengan baik. Upacara ini merupakan simbol nyasa bumi beserta segala isinya. Berbagai hasil bumi beserta seluruh dunia dikembalikan ke bumi atau pertiwi dengan harapan kemakmuran dan kesejahteraan dapat berkembang. Nantinya dinikmati kembali hasil bumi tersebut oleh umat beserta daur ekosistem di dalamnya. Ada sebuah prosesi unik perlambang pada tanggal 13 Februari 2007. Saat itu mereka melaksanakan upacara yang disebut nyenuk lan ngebat daun. Kami dibuatnya kagum saat nuansa keindahan terpancar dalam beraneka bentuk banten penyenuk yang penataannya demikian rapi. Sebuah pernyataan syukur dan rasa terima kasih umat atas limpahan berkah Hyang Widi. Nyenuk berarti datang untuk melihat. Jadi upacara nyenuk merupakan upacara memendah kembali Ida Betara dengan persembahan banten penyenuk lengkap dengan persembahan hasil bumi. Berbagai hasil bumi dan simbol suci dipersembahkan sebagai simbol pengharapan umat mencapai kebahagiaan, kemakmuran, dan kesejahteraan. Inggih, ini penyungsung pakraman titiang iriki, mawilah puniki saking pengayah puniki 116. Raris puniki saking KK Bala Angkep punika mawilah 213. Ring Dha Truna punika jangkep punika menawi 200 diri sapunika. Tahap demi tahap mereka telah menjalani rangkaian upacara yadnya. Semua rangkaian upacara ini merupakan simbolis agar mereka memperoleh penuh anugerah Hyang Widi dan senantiasa dilindungi dalam kesentosaan lahir batin serta murah sandang, pangan, dan papan. Nah, puniki ring sajeroning harapan tujuan titiang puniki ring sajeroning pacang ngajegang indik daging agama dué puniki banget pinunas titiang iring Ida Dané Krama mustikané riki ring sajeroning krama tur maning sareng sami sané maumat agama Hindu niki ring sajeroning Indonesia puniki mangda prasida ngajegang ring sajeroning madasar antuk ngaturang yadnya jagi pacang ngajegang Bali minakadi tetujon pacang makardi tur maning ngaptiang karahayuan karahajengan jagat lan sadagingnyané. Kini bangunan suci bernuansa harmonis telah terwujud. Melalui sejumlah prosesi upacara, Pura Sumadewi, Banjar Pakraman Tegal Bangli, layak disebut bangunan suci. Tempat memuja kebesaran Hyang Widhi. Sebuah pengakuan akan hasil karya keagungan leluhur kita yang patut dilestarikan oleh generasi penerusnya. Turun.